Hai, haini hai ani channel o norokno jotono no khabai khubai yachak sogo. Tinini vlog wngnai chini last time o flood o je victim tongnai rokno Punjab ni Khalsa Aid International NGO chuba phaimani borokno hambai rwani vlog si, specially borokno hambai rwani. Tamkhe thangnai 14 tarikh o ang borokno paithak jora logi rwi maliya, tamkhe ani treatment ni bagwi ang South India o thangna nangkha Apollo Hospital o. Haini bagwi borokno malai rwgliya, haini bagwi ani bwkha kha khamkha, hinkhe vlog ni bisingtwi phano borokno hambai rwnai hinwi ang tabuk kaisa vlog khai tongo. Borok manwi nahorna swkang to chwng joto relief camp o chwng visit khaikha, hinkhe khorok bwswk tong, family kaibwswk tong, hinkhe tamo tamo borok nangjak abo haino list khaikha. Khe list khaibai kheno borok Tripura o kwbangma manwi ma thoya wngnai hinwi Punjab o borok khobor rohorwi order rwkha. Hinkhe haini bagwi Punjab ni tinta truck kotor kotor, kaisa truck o no 3 theke 4 lakh ni manwi borok toi phaikhina. Joto nogati ni nangmani manwi piyang wngthwng, dek wngthwng abo toi phaikha, hinkhe ri chung, hinkhe thuthaio je nangmani abo bo toi phaikha, hinkhe chwrairokni khata potro rok bo haino borok rw phaikha, specially mattress tola bojaknai borok tobokha, tamkhe borok nukha je chwrairok ha-o thumani bagwi kongrai wngwi lungwi tongma nugwi borok mattress no belai khe important rwgwi order rwgwi nahorkha. Hinkhe tabuk borok baknani thangwi tongo. Hinkhe oro ni o vlog o no kisa bakmani no phunuk sinai. Hinkhe hambai haini hai borokno ma rwgo chini dopha ni wngwi Tripura ha ni joto chini Tiprasa ni wngwi borokno hambai sabai maya, borokni NGO aswk khe generously ba kha bai khuk bai maya gwnang khlaiwi chini borokno chuba phaimani bagwi. Hinkhe borokni motha Khalsa Aid International NGO no hambai ma rwo, borokni o organization ayuk kolok wngthwng, teibo Ishwar borokno hamari rwthwng, omo hai khe whole world o borok chubagani je bwkha uansuk tongmano success khaima langthwng hwnwi ang diyaigo tei Ishwar borokno hamari kwplwng rwthwng. Hinkhe chini Tripura borok rok borokni chubama baino je flood o victim tongnai rok hamsajak, hinkhe borokni wngwi haini hai ang borokno kha bai khuk bai hambai ma rwgo. Ang chini takhuk bukhuk rokno koio, o vlog no naiya swkang like, comment, share tei subscribe khaina bagwi ang koio. Oi, Raj. Ang bahai wngnai kok hwnkhe. Ija Konya Jamatia. List में है ना, आप चेक कर रहे हो सर? Komlaini check कर रहे हो ना? Set jaga o khai tongo. Ija Konya Jamatia. Jibar Sadan. Yang disturb wng suyani. Bun de bo. Lama se lama rok tei machine rok. Chini a gari le phai de tongma na hoi ya. Phai tong. The next morning. Oro khe biknai tongo, buna rok tongo. Chini Gulbazar ni. Gulbazar theke? Gulbazar. Number so khe buini recommended. नहीं, गाड़ी नीचे नहीं जाएगा। बैठने के लिए कहा सभी। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਸਰ, ਐ ਵਾਲੇ ਐ ਗੱਡੀਆਂ ਸੜਕ ਤੇ ਪੱਕੀ ਤੇ। ਕਿੱਧਰ? ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਖਿਲਾ ਲਈਏ। O jaga ni bung tamo? Marwa Para. Marwa Para. Nograi ganda na? Nograi area ta. Nograi area. Omo khe Marwa school. Nograi, Marwa hai ek loge hata. Unload khaima khe nangya de. Unload khaima khe nangya de. Next, Hamir Sadon. Khoroksani bagwi kaisa set. Hamir Sadon. क्या क्या है? देखाओ, देखाओ। देखाओ। हाँ, ए, सबको, सबको। माने गाड़ी कहाँ है? Bye, bye, bye. ओए, ओए, sorry, sorry. Bye, Kavita. Complete है टिकट? Omo khoroksani. अपनी वीडियो कर लो, मुझे लग रहा है। Jaiti bo jaiti ma phi unai kahi. Damage घर हो चुके थे, कुछ हमने खुद असेसमेंट किया था, then SDM साहब से जो लिस्ट ली थी उसके अनुसार उन सब लोगों को आज हेल्प की जा रही है। हेल्प के ज़रिए उनको मैट्रेस दिए जा रहे हैं, ब्लैंकेट दिए जा रहे हैं, बेडशीट्स हैं और ज़रूरी सामान घर का, बर्तन हैं, काफ़ी आइटम्स हैं, 12-13 आइटम्स हैं। वो सब आइटम्स जो है आज जिनका घर फुली डैमेज हो चुका था उनको दिए जा रहे हैं। सर, ये सामान कहाँ से आया? मेनली ये सामान पंजाब से आया है, जहाँ पे सामान काफ़ी, जहाँ पे मिला नहीं, कुछ आइटम्स जो लोकल आइटम, जो ट्रेडिशनल आइटम्स थी, वो तो मिल गई थी, लेकिन बाकी का आइटम जो था, वो पंजाब से मंगाना पड़ा। तो कल ही सामान आया, तो आज हमने डिस्ट्रीब्यूशन उसका स्टार्ट कर दिया। कहाँ, कौन से एरिया में देना है? ये गोमती डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे, उसके बाद अमरपुर, उदयपुर और साउथ डिस्ट्रिक्ट में जितना कवर होगा, जितना हमने असेसमेंट किया है, वो सारा कवर करेंगे। Tata, thangkha do. Khlaitongmani bai tabuk jorao Tripura hasteo chokha khorok 36 borokrokni langma. Kwmakha kwbangma lukurokni nok huk, twi khlainairokni maikhul, mwkhwtwng bari tei nokthai. Abo hai jora hamyani jorao hasteni biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlainani bagwi swkangwi phaimani hayung beremni NGO Khalsa Aid. Laithangnai salchiba salchidok romwi haste gwnangwi berai naimani yagulo, Losnimari chaitogwi naimani yagulo paithago phatar hasteni dal bidal manwi tubui phaikha Khalsa Aid mothani adongrok. TRPC chairman Patal Koina Jamatiani twidulmung bai chasalo Punjab hasteni phai sokpaikha kaitham truck kupulung manwi khwnwi. A salo TRPC ni chairman Patal Koina Jamatiani manjakmungo Ompi block ni Nograi, Tangharia, Marua, Kamlai tei Mandwi amchaio bakjakha relief materials. Nukhung khungsani joto nangmani manwi khwnwi bakjakha hwnwi. Patal Koina Jamatiani saktharmung bai Khalsa Aid mothani abo hai chaitokmungo belaino kha kaham yapharkha hasteni joto lukurok. Phainai salba saldok romwi haste kitingwi biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlaiwi thangnai Khalsa Aid motha hwnwi.